Kompetisaun sei boot. I sira be hetan oportunidade uluk ne'e, tenke hatene uza osan uitoan ka barak para hadi'a tan sira-nia servisu. Depende ba empregu. Ida bele dehan traballadór kualifikadu, Oekusi oan la barak ida. Mas ita sei bá projetu sira-ne'e, ita haree arkitetu, enjeñeiru, ema tékniku sira balu, sira maka ou sei servisu ho fiskalizasaun, ho supervizaun, ou servisu ho kontratu. Portantu, sira mós servisu, sira mós hanesan aprende hela. I ha'u ko'alia ho kontratu sira, ko'alia ho supervizaun sira. Sira dehan, iha balu ke bele dehan kapasidade atu aprende ne'e lais tebes. Ne'e mak ita hakarak duni. Uza dezenvolvimentu iha Oekusi ne'e hanesan mós programa de formasaun ida. Formasaun on the job training. Mas on the job training mas manán ona. Manán osan ruma.